Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, inna min ibadillahi ibadan yaghabatahumul anbiya'u wasyuhada'u. Qila man hum ya Rasulullah, la'allana nuhibbuhum. Qala hum qaumun tahabbu binurillahi min ghairi amwalin wa ansabin, wujuhuhum nurun wa hum ala manabira min nurin, la yakhafuna idza khafan nas wa la yahzanuna idza hazinan nas. Sadaqallahul azim. Au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Yang ulun muliakan alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh agama, yang ulun muliakan bapak-bapak, saudara-saudara rombongan Maulid Al-Habsyi, yang ulun hormati tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sekalian rahimakumullah. Marilah kita selalu memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan rahmat, karunia serta hidayahnya kita bersama-sama berkumpul di tempat yang mulia ini. Yang pertama yaitu adalah maulidan, pembacaan salawat kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Langsung kita haulan seorang ulama besar Kalimantan Selatan, yaitu adalah Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, atau kita gelar biasanya menyambat Datu Kalampayan. Mudah-mudahan dengan apa yang kita laksanakan ini, kita sabarataan selalu mendapat rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan segala hajat kita berataan, baik hajat dunia maupun hajat akhirat, dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat serta salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada para keluarganya, para sahabatnya, serta kaum muslimin dan muslimat ila yaumil akhir. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sekalian rahimakumullah. Seingat ulun, mulai lagi ulun kakanak, biasanya apabila kita ada sarwanan rajin ke rumah, lalu ada orang minta baca manakib wan tuan guru. Kebiasaan kita di Kalimantan Selatan dan ulun di Kalimantan Tengah, mulai lagi kakanak, bila baca manakib itu amun kada wali saman Syekh Abdul Qadir, kayak itu biasanya. Padahal wali itu banyak. Nah, pertanyaannya kenapa aur berdua gitu? Kan kayak itu wali saman Syekh Abdul Qadir. Bila kada Syekh Abdul Qadir wali saman. Karena kenapa? Wasilahnya. Ini rintitan jalannya. Kenapa maka ada wali saman? Kenapa maka ada Syekh Abdul Qadir jalani? Padahal nang terdahulu banyak. Abdullah bin Mubarak termasuk seorang tabi'in. Imam Junaid Al-Baghdadi, pokoknya kada hitungan. Ulama-ulama besar. Tapi kenapa maka kada mereka yang dikisahkan? Karena wasilahnya adalah Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari nang kita hauli ini adalah
murid Wali Saman radhiyallahu an. Imbah itu pulang Wali Saman ini berguru lawan Syekh Abdul Qadir di alam khalwat, lain di alam nyata nih lah, di alam khalwat, karena lebih ratusan tahun antara Syekh Abdul Qadir dan Wali Saman. Itu jauh bedanya. Syekh Abdul Qadir itu tahun 400-an Sidin dilahirkan, sedangkan Wali Saman ini kan tadi 200 tahun aja sebelum ini. Jadi jauh. Kalau orang memadahkan Wali Saman itu mustahil berguruan Syekh Abdul Qadir, bujur di mana? Di alam nyata. Umurnya tahunnya lahir jauh berbeda. Tapi ini adalah di alam khalwat. Nah kemudian Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari ini salah satu versi menyatakan kenapa Sidin dapat gelar Al-Banjari. Kita kan biasanya hujungnya Al-Banjari, jika orang Pasar Panas sini nah pangarannya ulamanya berarti Al Pasar Panasi kan kayak itu. Berarti kalau kita mengambil anunya itu berarti adalah Sidin itu orang Banjar. Lihat gambar Sidin, kira-kira ada potongan kan gambar Sidin itu dapatnya di Belanda itu disimpan oleh orang Belanda. Asalnya gambar Sidin itu ada di Indonesia. Karena Sidin itu salah seorang daripada ulama nang memusuhi Belanda, nang melawan daripada penjajah Belanda, itu dicari gambarnya sampai-sampai di bahasa kita disimpan, dibawa ke negara Belanda. Sidin itu adalah orang Yaman. Nah, kayak itu. Karena kayak ini biarlah para aulia Allah Ta'ala itu jika bahasa kita tuh sudah ada bagian-bagiannya. Ikam kesini lah, ikam kesini, ikam maatur nang di sini. Makanya coba kita lihat Syekh Abdurrahman Siddiq itu orang Banjar. Kenapa maka taka Sumatera sana? Itu pengarang kitab Amal Ma'rifat itu. Karena itu perintah. Kamana ketentuan daripada syekh mereka, mursyid mereka, nah kesana. Jadi mereka menyampaikan agama. Tentang ikhtilaf, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari itu yaitu adalah Sidin seorang daripada keturunan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tapi disembunyikan. Karena pada zaman itu, jika bahasa kita makin keturunan Rasulullah makinnya cari Belanda. Dan ada sejarah menyatakan sungai nang di mana sebelum Martapura nang Belingko-lingkok itu. Nang kita mulai pinggir jalan ini kan kelihatan. Nah itu Astambul. Nah kan sungainya lihat ya. Nah Belingkok-lingkok itu. Itu bekas tongkat Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari itu. Itu bekas disasah Belanda. Buka Sidin, bukahnya nah diang liok kayaknya. Nah lalu bahari kisahnya orang banyak ada begaduh hadangan, lalu bekas Sidin bukah disasah napangarannya disasah nang Belanda nih tadi, lalu bekas tongkat Sidin nih iringi orang, lalu dijalani oleh hadangan sampai wahini jadi sungai. Nah itu Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari itu. Kenapa dapat gelar Al-Banjari pulang? Itu waktu itu kan setelah Sidin berguru lawan Syekh Wali Saman radhiyallahu an, yaitu adalah Muhammad bin Abdul Karim Wali Saman. Sidin itu di Makkah itu sebelum Sidin bulik itu diundang oleh para ulama. Ada satu masalah nang kadakawa ditetapkan ulama itu pimpinannya pada waktu itu adalah ngarannya orang daerah daripada kalau kada salah lah di Timur Tengah daerah Oman. Maka dikumpulkan para ulama pada waktu itu dipertanyakan ini masalah. Kayak apa kira-kira? Jalan keluarnya hukum ini kayak apa? Maka Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari dengan hukum sesuai Quran, sesuai hadis, ijma' dan qiyas, Sidin menjawab itu masalah. Maka apa ujar ulama tadi dan guru Sidin? Banjari. Nah, kayak itu kisahnya. Ternyata
Ada ulun melihat satu sejarah seorang ulama di Mekah Batakun. Pas bertamu lawan orang nang naik haji daerah sana, daerah Uman. Kujesidin umpat Batakun lawan ikam. Bahasa buhan musana Banjari itu apa? Mereka menjawab luas. Nah, luas artinya luasnya tuh kada bebatas. Itu artinya luas. Maka berarti pada waktu itu di Sidin ini digelar Al-Banjari, ilmu Sidin luas. Nah, itu Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Dan dari Sidin inilah banyaknya keturunan ulama-ulama besar kita di Kalimantan Selatan, khususnya adalah daerah Banjarmasin, daerah Martapura. Sampai nang hanyar beberapa tahun meninggalkan kita guru sekumpul adalah keturunan Sidin. Dasar bibitnya harap pian lah. Jadi kita ini sesuai bibit pian. Pian mun hendak gaduh hayam gena-gena cari bibitnya bibit bangkok. Anaknya bengkok pulang tak. Bila bibitnya pipit, apalagi hayam kati, kada pacangan genal anaknya kita. Bila inya kati tetap kati, bila inya pipit tetap pipit. Bila begaduh hayam kati ngintu pambini ora keharatannya. Lihat ampun orang bibit. Bibitnya ini nak ianya. Dari bibit inilah daripada orang-orang suci, daripada orang-orang nang mulia melahirkan daripada orang-orang nang mulia. Ulun membaca daripada sejarah salah satu ulama besar Kalimantan Selatan nang mengarang kitab genal 2 jilid. Satu-satunya adalah Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Ngarannya Sabilal Muhtadin, makanya masih gitu di Banjar tuh Sabilal Muhtadin. Ada kita nih hafal wara sampai mana melalui masih gitu Sabilal. Padahal kitab itu di Indonesia ini nang disayangkan hampir hilang. Itu kitab fikih 2 jilid. Dan ini adalah pengarangnya Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, bahasa kita Datuk Kalampayan. Ulun rasa wadah kita ini jarang ada orang melajari itu. Tapi kalau di negeri lain, Malaysia nang ulun tahu, itu sampai tahun 2000-an tadi ulun mendengar kabar, itu di wadah kayak kita kayak ini banyak dilajarkan orang. Kitab itu kada kitab bahasa Arab, tapi Arab Melayu. Kenapa tujuan Sidin? Memudahkan, karena orang Bahari itu amun kita nawah ini tahun pianang tuha lah lagi dahulu sakulah SR itu tuh dilajari ke nang tulisan ABC ini Arab Melayu. Ulun ingat arwah abah bila dijulungi nang tulisan nang bahasa Indonesia ini disemeja, tapi bila dijulungi nang Arab Melayu bisa baca. Kenapa sebabnya? Karena Jersidin waktu sakulah Bahari kadada dilajari nang bahasa Indonesia dilajari Arab Melayu. Dan sekitar tahun 2010 ulun ada satu kali tetamu, berapa orang dibawakan sigil Bahari dan kada tulisannya kepala desa Pangirak tulisannya. Nah, mun kepala desa masih ulun tetamu kepala desa aja, ini Pangirak tulisannya. Tulisannya pian sigil, tanah Sidin tuh hendak ambil orang hendak ngangkat tanah Sidin. Sekalinya biar Sidin ngeluarkan sigil tulisannya Arab Melayu Bahari pulang. Bawa kawan ulun kawa saparuh aja kawan beja. Ini napanya aja mana ulun di ija bejaannya. Jadi ulun kayak ini kita tulisakan tulisan bahasa Indonesia dan itu kadada ba stempel cuma cap 3 jari. Tanda tangannya pengerak, penjual, pembeli. Harganya berapa?
150 sen. Ulun rasanya duit sen sudah melihat belum? 150 sen. Panjangnya depa, lebarnya depa. Lucunya orang bahari tabuat di situ itu kawan tuh kada kau baca. 3 buting tungkat ulin tabuat. Tuh ulun main baca nang bahasa Arab napa tulisannya gitu. Banyak bacaannya gini. Dijual sabidang tanah panjang seini, lebar seini dan 4 buting tungkat panjang 4 depa, tungkat ulin. Tabuat dalam sigil tungkat ulin. Payunya ternyata 1 miliar payunya. Dapat ulun duit upah membaca 50.000 ya. Nah, itu kita kembali Sabilal Muhtadin itu adalah satu-satunya karangan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Cuma itu sayangnya kita hampir kada dilajarakan. Kenapa pula? Kenapa maka banyak kada dilajarakan? Karena mengarang sidin kitab ini adalah sidin orang bahari. Jadi kada kawam baca kitab itu mau kada belajar. Ulun buka kitab itu. Belajar ulun sawat belajar. Imbah tu buka sisanya. Ya kada paham. Membacanya tuh luput. Kadang-kadang pianlah Arab apa nih bahasa Melayunya tuh lain bahasa Melayu kita wahini. Model kayak bahasa orang bahari. Lah orang Kalua tuh ujar bahari nyambat butol tuh pucung. Orang bahari gitu nyambat butol tuh orang Kalua pucung. Jadi mun orang Kalua mengarang kitab orang bahari maka buatlah banyu dalam pucung. Nang wahini baca aja pucung kawa dibuti banyu. Amun kada baguru kan kita kada baguru kada kawa. Maka di situ di bab yang pertama ulun ada tetamu. Jadi ulun takajud pian. Hukum hinai. Hinai itu kata tahu pian? Bepacar. Nih bepacar kuku. Wahini hinai itu kembali datangnya dari India ngaran hinai. Ya nang bila hendak kawin nah beukir-ukir di tangan. Nah nggak kayak orang betato gitu butuhan. Bibini biasanya, nah beukir-ukir, tuh hinai ngarannya. Nah hinai itu pacar. Maka di situ ada kalimatnya, hukumnya ini di dalam Sabilal, buka dalam Sabilal di bab pertama. Dalam Sabilal itu hukumnya kayak ini. Bagi laki-laki haram hukumnya memakai hinai. Bagi perempuan boleh. Bagi laki-laki kecuali boleh apabila menjadi obat. Maka di situ ada tulisannya obat napanya buruk kukuan. Makanya orang bahari lo kok bila buruk kukuan lo boleh bawa berpacar boleh. Nah bila buruk kukuan pacari itu memang ada dalam kitab dasar ada. Nang berpacar di kokong ini nang kada boleh kita lalakian. Maka kebiasaannya kami di Kaluas itu di mana-mana bila hendak kawin pasti berpacar loh kak. Nah makanya ada sebuah perguruan kami mengisahkan ada nang batakan guru aja. Jadi kami lalakian aja. Amun kayak itu kada boleh dia berpacar. Jisidin kada boleh hendak kawin bang boleh lah. Jisidin mun dasar kada boleh kayak apa? Biar hendak kawin gitu tapi kada boleh. Balik gurunya apa maka itu aja sidin orang bapak orang kawin tuh karena berpacar kah biar ikam kada berpacar jadi kawin maka pikir habian. Nah jadi kita lelakian itu di dalam napas Sabilal Muhtadin itu kita tuh boleh berpacar di telapak tangan tapi 3 buting daun pacar nang balikap 3 sini. Nah gitu jalan lakian. Amun bibinian berpacar tuh silahkan kada jadi masalah kecuali bibinian tuh jangan berpacar di waktu masih daripada masa idah. Masa idah baik itu idah sara, idah mati laki atau idah mati laki ditalak atau ditalak suaminya dalam keadaan mengandung. Nah ini maka kada boleh.
Karena bagi bibini nang balu nang mati laki oh bibinian dah nang balu sita kadang dosa angkat tangan nggak dosa bagi bibini nang balu selama masa idah kada boleh berhias-hias pakaian biasa aja kata jika kita di kampung ni lah baju daster bakar udung biasa-biasa kayak itu aja. Ini kadang-kadang hanya sebulan ibah mati laki berubah penampilan nang parak rumah aja kada pinandu rajin kada suah salawar lepis nih salawar lepis jenang sekong siapa gitu astagfirullah kada pinandu aja siapa jenang sekong bini arwah tahu kah wah rajin kada suah kayak itu ngajak kada paham cari musuh tahu kan cari musuh lalu jadi fitnah jadinya kayak itu kisahnya tak makanya harus daripada berpakaian biasa aja bibini selama iddah. Kalau kita lelaki kada beridah lah kalau kita lelaki kada ada idahnya imbah sarak hari ini sarak atau hari ini mati bini isuk kawin boleh langsung dua silahkan mun payo kada apa-apa. Ini kadang-kadang hanya 3 hari ibah mati bini babini sidin garunuman nang paling banyak garunuman bibinian mau aja babini pulang hanya 3 hari hanya imbah mani 3 hari babini pulang kada lalu kagenangan nanang mati. Nah ini zahir. Kalau batinnya kayak ini bini itu bila mati kisah batinnya bini itu maitihi wan laki dalam kubur toh melihat laki mana sadih mana bemesak saurang batatapas saurang besadia saurang sadih bini dalam kubur ujar nang bini dalam kubur dahulu aku masakakan dahulu aku napasakan dahulu aku nyadiakan wahini aku kadada lagi kasihannya lakiku ya Allah mudahan inya dapat jodoh kayak itu sabujurannya biniana dengan sarik tuh wajar gitu tolah Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari ada ulun sakali suah tapakalah pian lah ulun tulak ka mana daerah nang palai hari datu pamulutan mana nang wadah piknik itu mana di Pagat Damparan apa ngarannya nang ada kubah nang di Panangahan dah Batakan. Jadi ulun ni datu pamulutan tulisannya lo oleh ziarah ulun ke situ dan mati ulun betakun ha. Nah ini salahnya ulun pemikiran ulun ni datu ulun kada kagenangan ada datu Nuraya ada datu Kalampayan ada apa ngarannya pulang datu Sanggul itu kan beretan ulama ada ulun ni mulai keluar bila datu tubuhan pembuayaan gitu rajen ini salahnya ulun pian mun orang kalua daerah kalua suah ka kalua itu ada datu apa ngarannya datu abi di kesana pada wadah kami itu tuju ke Amuntai daerah Pugaan nyeberang sungai itu ada datu abi situ parak wadah ulun itu datu Ali ada juga Bakaramat pian datu Ali itu datu abi itu jar di anda kibunya kain